Oh my God, borok kuchuk chanai hai. Khulumkha jotono no, ang norok bai nukjak phaima hwnkhe kok thaisa thaini clear khaina bagwi se swkango Astobolo Unity Promo Fest o costume shoot khaimani aro ang niji bo tongo costume shoot khaio. A jaga o ani khoroksa dolta Garo tribe ni bo dress kanjak, amono bui aswk khe mane hamya ani word no khwnaui bui aswk khe hamya comment khaikhe je ang comment naijakya somoi kwrwini bagwi koyek din ang omo rimani swkang ek din se wngkhana tini bai dui din omo hai hwnkhe comment naijakyani bagwi comment aswk khe khailaikha hamya hamya. But ang amo hamya we, mane hamya nojor naisigwi bongni Garo dress no twi ang opoman khaimaya. Just ang o jaga o bo ani bo khoroksa dol, ang bo bai agini simi no omo hai mane phatra phatra kok salaiwi ang a jaga bo bono bo ano atike phunuk tongo hinkhe ba ang bono haino sama si je o Rahul le borok chanai hai wng tongkha, ang o word use khanya. Hinkhe o word no norok chajakya wngwi phano omo hai khe khwna kana ba nuk khwna. But ang omo ji borok phano ang bo kaisa costume aro khai tongo, ang niji bo halam, ang Debbarma phano ang niji Debbarma phano ang halam ni dress ni aro represent khai tongo. Hwnkhe ang bo omo hai culture no twi no samung khai tongo, mwsao, costume shoot khaio. Hwnkhe ang jibono phano kaisa tribe no ang disrespect khaimaya. Hwnkhe phiya bo norok ani o word ni twi ani o video ni through twi norok hamya phano nugwi mankha na ba uansuk mankha na. Jibono phano ang amtwi samaya, hwnkhe to ang niji se a video khaima ba ang niji clear ma khaina bwle na, buile comment khai tongkha ano tamo Garo dress no disrespect khaio, kaisa tribe no disrespect khaio hinwi sai tongo, hwnkhe ang niji bo clear ma khainai, ang bo ano hai hai khe rok phunuk tongo ta, bini bo to gym khaya de ba, hwnkhe bini body ano hai hai khe phunuk tongo, hwnkhe ang omono nugwi sama se ma Rahul oko borok chana hai wng tongkha, o word chaya phano norok khwnai mankha na, omo hai word sama bagwi chaya phano nugwi mankha na ba nokni tribe no insult khaimani phano uansuk mankha na, hai phano ang amo jibono phano insult khaimaya, hwnkhe jotono nakar sano norok aswk chajakya wngwi tongkha ba khwnamani nukma phano amo hai wng tongkha, hwnkhe nakar sano aswkno khulumkha.